Русияге қарашы яны жазалар. Президент Петро Порошенко апрелінің 26-сындан Украина мили хафсызлығы ве мудафасы шорасының шахси иқтисади ве дегер сынырлав қарарлары қындаки қарараны әмелге кечерді. Донбасста Русияның селялы селясы ве террористлерге қол тұтуына бағлы. Жедвелде 468 банк ве шеркет бар. Шу жүмледен қырым шеркетлері шифахане ве истират әвлерам қайдолуыны қанунсыз суретте Русия қайдына дініштерген сойлары. Бұның еле НТВ, РБК, ТВ-центр ве Звезда Руси телеканаллары. Юридик шахысларының жедвеліне бин, экиюз, инсан кіре. Чоқысы Русиялердір. Ама Юнанистан, Италия, Бұлғаристан, Франкистан ватандашлары да бар. Бұ Украина ясағына бақмадан Қырымға барған четелі етлерінің азаларыдыр. Бұның еле Русия айти шеркетлері ве ичтимаи ағларына ирішім қапатылажақ. ВКонтакте, Одноклассники, Яндекс ве Mail.ru сайты. Бұның еле бір әс муасебе программасына СНБО-да білдірілгені кебі блок әтуф механизм узерінде нәзірлер кабинеті, хафсызлық хызметі ве Милий банк чалышмақ керектір. Жазылав жедвелі ән азандан бір ел девамында чалышаджақ. Бұның аққында Украина тыш ішлер нәзірлігі Европа бірлігі Америка қошыма штатлары ве дегер мемлекетлеріні хабердар әтмелі. Ве оларның огуне бұки бі қарарларының әмелге кечірілмесі қында суалыны қоймалы. Бажання таке, от, щоб відрізати це від... Бұрусі іштімайі ағларыны чықтан кесмеге естейміз. Анда мен фит ішвикаттан ғайры бір шей йоқ. ВКонтакте балаларының рухыны боза. Бұ шейлеріні чықтан ясақ әтмеге керек әді. Жазалар аққында айта жақ олсақ. Узатырылғаны векенішлі түрі доғырыдар. Сөз сырасы. Русияда ойлі әмелият әнді бар. Украин тешкелетлерінің террористик деп саймаға. Біз Путиннің «Единая Россия» фиркасыны террористик саймайық мұ?